Abogni je BJP Jonojati Morsaroni je mission nugui tongmani abo angkisa kokma sasinai. Tabo BJP Jonojati Roni mission kaisana je sakapano 2026 ADC election hakai ADC dokol khlaina ni. Boni tabo kuno mission kurikya Tiprasa development Tiprasa yok sanani dop yok sanani kuno mission kure ekmatra mission hake 2026 je sakapano ADC dokol khlaina ni. Imang nuk tongo kintu o imang kuno dinapano kuplum yasi purono yasi. Bagi purono ya ari dokol khana panto sarkar chana panto NDC সংখ্যা nangnai bele NDC number nangnai bele o NDC number boron mane be borok mai yasi nong ira ko tabu tongo 10 ta tongmani chin borong nang da hongso phaibe kya tabu nong thane tongo 9 ta sarkar chana he koita nangnai 16 ta nangnai te 7 ta nor boron mannai bo jaga ni mannai takar jola hai jaga manai norok mandai polimpur hai jaga manai norok jirane hai jaga manai norok simna hai jaga manai norok Ramchandra hai jaga manai norok hal asambari hai jaga manai norok o jaga rok norok nang to wansu goi nong ang butu asi mahin hasi tamba hinga je jaga bo MDC bo tipramo thani MLA bo tipramo thani a jaga bo 2026 sorry 2021 tipramo tha busuk boot by lead khai 2023 busuk boot by lead khai abo wansung nai kheno calculation by ekdom hisab ongor phaible abun bagana ang sawo nong niwa je wansungmani abo kuno dina phano kuplumung yasi tabuk ani kok khaimosi nong ni je noita je tongruk tongmani o noita bo buskang salo nong yago tongruk glak sungnai pe na hisi morani chelakang nanai gonga nogon nanai nini koromsara nanai rajapur mija kathal nanai sungnai pe nai ani advice tongnai nong thani norok u jesini je Tipramo tharoni seat ro nongni somoy nosto khaya karoi nongni je seat tongmani a seat no da banchri narman a jaga focus khlaike nongni bai kaham mungna hesi nongni kaham wan sugoi sang sawai hudda nijino niji thogoi kuno lab kri norok thogoi tong nijino niji je jaga a jaga pesi peria norok a jaga jesban busuli khlai tongli o busuli kundino peria hesi abo haino demising painai abo nang sanam sungo Noro Takajola hai jagarago, Mandai hai jagarago, Chini Ramchandra hai jagarago, Asrambari hal hai jagarago, Nongni Narendra Modi bai Amit Shah helicopter bai rang wati wama ke wari sarpano a jaga kuno dino pasingya abo kuno dino sombobia o bastov abo aisi amgabo non sanamu sungaisi Noro je an kisa misa joining khai phurmani abo hudda sinoro ari bokhrogo kaham ke wansukna ba 2026 Naro je finally tali nai dia hasi record nai ba record 2021 tipramo ta busuk boot by lead khekya 2300 busuk boot by lead khekya a jaga hoite naro 100 200 1000 kaisa no naro binang BJP tlang thanga sini tipramo thani pokoni naro 1 2 balti tuitlang thangpono sini tipramo thani pokor kunu dina nai nai hasi sin tipramo thani borok kun dina pai thaiya sin tipramo thani sapudar kun dina pai thaiya sin bubagra na hamjangnai kun din pai thaiya hasi so abun bagino সময় হুদ্দা নষ্ট দাখলাই দি নংনি যে সিট তমনি আব সিট নদা বাঞ্চি নারাক মনো আবনো নরক ফোকাস খাইলাই দি হাইছি আং নং সানে আবন সানা মুসুমু আবন সাদি নং নরেন্দ্র মোদি তে অমিত শাহ সাদি যে সিট দङ অ সিট ও जों ख्लाय तमनि आ जागा जों नरक हेलिकप्टार रां थां सारफानो जों आ जाग्रा पासिं हेनाय नरक साइड di तालासि di हाइছি सादी आबो अंगाय अ बास्तव कक नरक हाइছি जे नग इमां नुगै तमनि ताबो आं kaisa kok ya kaisa message ramo jungu sini entire tipra sarok no je jonojati mocha khai tongnai rok no ang sanamo jungu by chance jodi BJP do ADC o phaikano phaitoma ya guarantee te warranty jodi phaigakai sabu chaloknai ADC o BJP sarkar pano chaloknai heke state government chabongkai ho Bangladesh ni phainai rok borok haisi borok chaloknai bahagi chaloknai je somoy lai thangnayo sini CPIM tongpro state ni CPIM rok additional chalogo state ni CPIM rok je samani additional CPIM rok sei no ma karon ma khayo haisi o samuno ma khayo kun dina free hand samu ma khlaya freedom kai angabuno ang advice te request sini jonojati mocha khai tongnai ti prasarok no jodi BJP TTADC phai thangakai
puila sikang tam khainane borok ADC ni reserve no borok sebai nanai sebai nai borok haisi abon pore tam khainai sebai je Bangladesh ni phainai borok no sini Tiprasa area o ADC area o borok colony slamnai haisi colony snamboi dabai nai haisi borok tambai hindi bongni jaga to pai thanga sini ADC o sung Tipra mota tamabai borok kuno samung khlaimi ang tonga kebengui tonga bongno abon bagai sungma wan suktai sin Tiprasa rongma wan suktai sungwan songa nangnai je phatani Bangladesh ni phainai rongni mission kaisano ADC area sebainani ADC area sebayoi ADC area o colony snamboi je ayni phanai borok no danani plus ti Tiprasa rongno sob samoi no bunsai tolakhai tonnani bongni abo mission haisi norok jodi sini hamkraini bagai dophan bagai wansuk tongakai ko kurei जों bigrangni mano mandi soktani bagai जों khlanya nango haisi khlaidi ko kurei kintu mama wansuk na haisi tini nung je jaga rabar bagan khai tongo nung tini je jaga koi bagan khai tongo nini o koi bagan rabar bagan jaga o colony snamboi Bangladesh ni phainai rongna dayani aboni kuno guarantee to tong kun dino guarantee kuri haisi je সময় colony snamano je jaga borok ni choice ngano o jaga abo BJP khanai dangnai Tipra mota khanai da nabi CPM khanai da borok kun dino wansukla borok ekmatro wansuknai mo Tiprasan jaga o mo sung mo jaga chung choice ngka mo jaga no sung colony snamnai afro kuno lab tonglak afro kapal boi supai kapano kuno lab banglak haisi angabon bagai angnong thani hat jor khai request khayo je jonojati morcha khai tongnai rok norok kisa wansuk bai de haisi nijini theka betheka ni bagai khana nango khai de haisi subi subidan bagai khana nango khai de haisi kintu je সময় ঠিক সময় phayo ojora kifil phayoi je dophan bagai samung khainai bongno logiri phaidi anong nako kusana musungu paithago sini je jonojati morcha khai tonai sini leader rok nang sana musungu nongni boss rongno sadi nongni boss rongno sadi haisi norok je bulai toklai khai jaga senga nai tomani dokol khainai tomani nongni imang kuno dino puro nangya ang to sai gaisi nongni Narendra Modi bai Amit Shah je takarjola hai jaga rogo khwai hai jaga rogo simna hai jaga rogo helicopter bai rangni wati bari phano kun dino phano rogo seat nongno pass ngai maya guarantee te warranty haisi ang nongno sawo haisi kisa wansugai bujiwe samung khlai lai haisi huda nije thogoi la kuri haisi সময় magna ta khadi nongni je seat tongmani o seat no da norok banchiri narmano norok abono si chesta